corto ahí. Yo no veo nada. Fíjate si lo podés arrancar de vuelta. No, es que yo no puedo acá llevarlo para ahí.
Es que está al lado de un pino. Fíjate a ver si no puede arrancar. Bueno, apuntame para donde estoy yo acá. De cochete. Voy a tratar de bajar un poco, pero tengo que irme medio arrastrando. ¿Ahora lo veo o no? Acá estoy. Dale power, a ver. Las luces prenden, No, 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 no. Se siente el ruido, pero no arranca. Voy para ahí, voy para ahí. Habría que pintarlo de negro, ¿no? No. No me puedo agarrar balance, pará. No, de pinga. Ah. Ah. ¿Sabe cómo quedé allá arriba? ¡Ey! Se cayó al lado del pino que está allá arriba. ¿Pero tocó el pino? Cayó al lado del pino. Porque yo decí que lo vi caer y me mandé para dentro del pino y empecé a escalar para atrás. Y escalar para atrás.